La amargura de este llanto oleaje pleno de ballenas y viento de tormenta por los bares se convierte en cauce escrito en los augustos campos blancos del satén de cualquier cuaderno. Pero el vergel de mis horas tristes es ese lugar donde empiezan las mareas a ser heridas hermanadas en la sangre, tan propias como el pájaro y su nido, como el vuelo de una nube que rasca el azul con su dedo. Soy ese lugar solamente, la parte central de un poema de Pizarnik y silencio. No hay yo en este viento. Un canto humano de apócrifos se cierne sobre cada uno de nosotros adentrándose en los dominios de la carne con su redención de aplauso, de agujeros negros y cubatas y su telúrica artimaña oxigonómica. Conocer el veneno tan de cerca que los dedos griten no es suficiente. Hay que pudrirse entre todos nuestros versos. Hay que morirse aún un par de veces por fuera y arrugarse antes de ser azul y movimiento. Hay que probar el fuego y derretirse. Llame la llama al tedio y mueran los poetas de diario bajo todo su tormento. Renacer de la sonrisa bajo las ascuas candentes de nuestro último incendio es el juego de victorias debajo de cualquier manga que se precie. Abrir los ojos a lo humano, descegarse y caer en torrente de lluvia vertical sobre la tierra y toda su normalidad, y amar los soliloquios del polvo que baila en una mesa, los pucheros de cocinas de cualquier existencia paralela, y su quehacer taciturno y meditado de sabores de chorizo y de judías, de patatas cantando el vapor que precede al comensal. Es justo y necesario pagar la deuda. No somos ni Romeo ni Julieta, pero somos de verdad. Dime acaso si tu tristeza tiene algo que ver con la luz en los árboles, con el canto y primavera de las flores, con lo fácil que es dejarse caer al suelo, tan sencillo, tan seguro que siempre gana en esa desdicha de corazón ajado y el jueguecito del poema en el papel. El vergel de mis horas tristes es puerta colosal a un mundo inacabado, pero tan grande como mi lucha por tocar su espalda, tan grande como el azúcar más pequeño de cada uno de sus ojos. Y ya ves, no hay queja en mi predicado por tocar su espalda y no me miento. Pero cuando lloro, lo hago de forma controlada. Nunca sabes quién está mirando. Y no tengo el poder de las piedras para ser de calma y tiempo perdido. Pero es tan grande esta existencia y abrumante que me siento latiendo tan pequeño como el último de los problemas del mundo. No importa, quizás algún día nos crucemos en esta sutil aduana de mentiras y recordemos estas palabras. Tú y yo somos lo mismo, el mismo barro con voz articulada. Pero tu jardín plantado de miserias no será nunca como el vergel de mis horas tristes.